Yan, kakain na kami, oh. Kain. Kain si Bossing, si Ma'am. Yan, kain na kami rito. Ito yung masaya, guys. Ay, si Ma'am. Yan, si Ma'am. Yan, Ma'am. Sure, thank you, Ma'am. Yan. Ito yung masaya, guys. Oy, kaway-kaway naman kayo. Oh, kaway-kaway yung kumakain, ah. Sige, huwag niyo uwi ko sa bahay yan, ha? Yan, guys. Kain na kami rito. Yan, wala si Sir. Eh, si birthday. Sir, happy birthday, Sir. Yan, si Ma'am. Kuntuwa siya. Sir, ang dami niyan, Sir, ah. Sir, ang dami yan, ah. Ah. Oo. Magsasyaron pa nga, eh. Magsasyaron pa, Sir. Yan si Sir, si President namin. Boss ng Landmark to, ha. Landmark. Landmark, Sir, di ba? Ito yung boss ng ano, Mang Inasal. Yan. A few moments later. Hey, bye-bye, Ma'am. Bye-bye. Bye-bye. 4 na araw din tayo nagsasama. Hey, Ma'am. Apat na araw. Bye-bye. Sir, bye-bye. Ang lungkot, no? Nahiwalay, 4 na araw. Saya. Bye-bye, sir. Bye-bye. Bye-bye, 4 na araw. Ay, si Sir. Ay, si Ma'am. Yan. Sir, happy birthday. 4 na araw nagsama. Ma'am, 4 na araw. Yeah, thanks. Ay, si Ma'am. Ito, maraming thanks ko. Yan. Thank you, Ma'am. Follow mo si Ma'am. Maraming followers si Ma'am. Ma'am. Yan, si Sir. Bye-bye, Sir. 4 na araw. 4 na araw sama. Si Sir. Si Sir yung laging late. Yun. Hindi makalimutan. Laging late. Ay, si Sir pa. Sir. Thank you, Sir. 4 na araw. So yun, guys. Malungkot. Kahit 4 na araw, masaya kami nagsasama dito sa training center, guys. Yan, sila si Ma'am. Yan, Mang Inasal. Lahat ng mga company. Si Sir. Mang Inasal. Always number 1. Always number 1, Mang Inasal din to. Sir din, Mang Inasal, always number 1. Always, Mang Inasal. Sir, Mang Inasal, always number 1. Sir Bry, always number 1, Mang Inasal. Pati tayo dyan. Sir, yeah, si Ma'am. Ma'am, bye-bye, Ma'am. 4 days din tayo nagsama. Thank you, Ma'am. Ma'am, thank you po. Ma'am, gano'n, ma'am. Ma'am, thank you po. Ma'am, thank you. Ma'am, thank you. Bye-bye, bye-bye, Ma'am. Bye-bye. Yan na, thank you sa ano namin. Certificate. Ay, si Ma'am. Bye-bye, Ma'am. Patanggal mo ng face mask mo, Ma'am. Siyempre, ipopost natin. Yan, thank you po. Thank you, Ma'am, for this. Bye-bye na lahat.